Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tulông Abiya jelaskan siat masalah dalam teuntang geutanyoe tabantu syedara-syedara tanyoe nyang na di Palestina untuk mangat glah tanyoe uroe kiamat. Ka lheueh tapeugah keu nonton. Ha? Hana payah tapeugah lé kan? Tanyoe ureueng Islam, gobnyan ureueng Islam, tanyoe umat Nabi Muhammad, tanyoe umat Nabi Muhammad. Nabi neupeugah, "Man la yarham la yurham." Allah neupeugah, "Innamal mu'minuna ikhwah." Mereka saudara kita karena sama-sama beriman. Apa yang bisa kita lakukan untuk membantu saudara kita? Tapi meunyoe geutanyoe uroe nyoe hana tabantu, bahkan tailanya lom, tapeuhina lom, paling tidak geutanyoe uroe nyoe hadir untuk bisa bekerja sedikit. Hana le that teungku tanyoe. Leubeh-leubeh ureueng Palestina nyan peue geupeugah, "Kamoe hana meulakée sapeue bak ureueng droen, hana payah neujak di keunoe na muprang jiôh ureueng droen, hana teuho jak, payah hana teuho jak. Neudukung mantong kamoe, neumeudoa mantong kamoe. Neumeudoa keu kamoe, neubantu putra nyang jeuet, paling kureueng bék tuwoe keu kamoe deungon cara neumeudoa." Paling tidak, cara mendukung saudara geutanyoe. Tanyoe hana sapeue na, nyang na toh doa. Ka keuh tameudoa. Tanyoe doa na, harta na, geuyue jok ata nyan, meuhana pengkhianat geutanyoe. Karena na hana tatem bi, Allah hana geupeudosa geutanyoe nyang hana mampu takeureuja. Nyang desya geutanyoe na peue tajok hana tatem bi, nyan desya teuh. Ék tapeubuet hana tatem peubuet, nyan desya. Tapi, han ék tapeubuet, ata nyan geuyue. Tanyoe hana mampu, hana geupeudosa lé Allah. Ha. Maka tanyoe harus ikut hadir. Paling kureueng, bacalah kunut-kunut nazilah lam seumayang. Tiep seumayang lima watée nyan tabaca, talakée bak Allah. Ha, meunyoe teukeudi hanjeuet deungon bahasa Arab, lheueh seumayang tameudoa ngon bahasa Aceh. Yang jelas, geutanyoe uroe nyoe ka trok watée tatentukan sikap. Kita berpihak sama siapa? Menolong Palestina kah ataupun geutanyoe tabela Yahudi? Meunyoe tanyoe hana ikut ambil andil, hana tapeureumeun, até takalon beurita Palestina tapeulewat-peulewat, nyan sama dengan geutanyoe ureuëng nyang tapeulewat aturan Allah Taala. Nauzubillah min dzalik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban hukum bagi pemimpin negara muslim yang tidak memutuskan hubungan diplomatik dengan Israel dan sekutunya? Syara geuberarti? Peue hukum? Syara. Meukiban nyan, kapreh uroe kiamat teungoh kiban geujok peunutôh lé Allah Taala. Meunyoe dubnoe ka seungsara ureuëng Islam ipoh lé kafé, na ureuëng Islam geudukong kafé, meunoe laén bajée sagai asoe saban. Dan peue hukum bagi geutanyoe nyang tapiléh peumimpin nyan? Lagée haba nyan. Insya Allah, sapat jeuet kupi teungoh uroe kiamat. Teumpat taeu lom lé pat keudè na teuhah. Hai nyan. Man a'ana 'alal maksiat fahuwa maksiat. Ureuëng tulông ureuëng maksiat, maksiat. Ureuëng tulông ureuëng zalim, zalim. Ureuëng diam di saat mampu mengatakan, maka kamulah orang yang paling bersalah di antara orang yang bersalah. Ureuëng salah sikai peubuet, tanyoe mampu tatham pih hana teuntèe. Nyan geutanyoe leubeh brat. Tapeugah hai bak urusan nyan, urusan droe, uroe kiamat teungoh tanggong jaweueb keu droe. Udeb lam donya nyoe teungku kon maséng-maséng. Uroe kiamat teungoh barô maséng-maséng. Ureuëng nyang udeb lam donya nyoe maséng-maséng, uroe kiamat teungoh hana keudepan deuh. Han tamong dalam syeuruga sidroe teuh. Han taheueng glah bak nuraka, meuta peuglah droe teuh. Lôn baca ayat nyan, ayat paneuk. Bak surat nyang paneuk. "Wal 'asri innal insana lafi khusri." Dari jameun keu jameun Allah neupeugah, "Demi masa manusia nyoe dalam rugoe." Artinya, i donya hana muphom cap uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Saboh ureuëng nyang jeuet keu asoe nuraka nyan ramé geupeugah lé Allah. Keucuali nyang hana tamong lam nuraka, illal ladzina amanu, ureuëng iman. Ngon iman teuh, ngon iman teuh kon. Iman na, beutôi iman geuh. Geutem meuiman, geutem peubuet. Lagée rukon iman nyan na bak geuhnyan. Wa amilus shalihat. Iman tauhid. Islam perbuatan, wa amilus shalihat. Amal nyang saleh nyan Islam. Keuyakinan, iman. Man, tanyoe na meuiman teuh. Tanyoe tameuiman, taibadat pih tatem. Tamong syeuruga geutanyoe. Han tatem, hana tapeugah ureuëng laén, ureuëng laén urusan droe. Geupeugah lé Allah. Han. Wa tawasau bil haq. Lagèe kah ka meuiman ka ibadat droe, ka pakat gob meuiman ka pakat ulèe hidup ibadat, nyan baru ruh kah. Tanyoe taibadat droe teutok, aneuk droe teutok tajaga, aneuk gob bah meunan keudeh beukumah keudeh, geutanyoe meusingoh kumah teuh. Watawasau bis sabr. Gob geuyue pakat, gob geuyue meuiman, geuyue dakwah, geuyue peugah. Dan geupakat ajak ureueng untuk sama-sama saba. Bèk tasaba droe teutok, ureueng laén meukarat-karat laju meunan, ureueng laén peubuet salah. Han, Teungku, karena udép dalam donya nyoe geutanyoe bersaudara, harus saling menjaga, baru glah teuh syedara meutuah. Nyang keulhèe, assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn teumanyong. Kiban huköm Abiya jika na saboh mia, satu ekor kucing, tiba-tiba duduk di atas kaki kita yang sedang salat? Apakah salat kita batal ataupun bagaimana? Meunyoe mie hana teubiet saho dan gleh di, hana duroh bulèe, hana peue-peue, sabab jih nyang udép. Tapi tanyoe watèe iduek mie meuseu ateueh ija teuh, iduek mie ateueh gaki teuh, gaki tanyoe bulut dan yakin akan meusangkot bulèe, nyan wajéb pinah mie nyan. Tapi meunyoe mie iteubiet dari ijak dari luwa, itamong u dalam, ijak deng-deng ateueh ija tanyoe teungoh taseumayang, tanyoe han teujamin até teuh nyang bahwa jih hana gilhon jih, nyan sama dengan seumayang tanyoe hana bèrèh. Meunyoe teukeudi bulèe mie, nyan ka teuntèe najih. Meunyoe binatang udép hana masalah. Bèk ilèe tapeugah mie, tikoh. Ha, i rumoh di tanyoe na tikoh, tikoh nyan ka ragoe. Ka tapeulara. Ha, ka tapeuéh sajan teuh. Ha. Hana maté lom kon bangké, hana duroh bulèe pih, hana masalah, sabab jih kon bangké, mantong udép pih. Nyang hanjeuet meunan-meunan bui ngon asèe, ya. Karena bui ngon asèe nyan diri droe meunajih. Nyan lahé batén najih, bangké najih, adak udép pih najih. Meunyoe makhluk nyang hana geukira najih, man na geubagi dua. Na nyang jeuet pajoh asoe, na nyang hana jeuet pajoh asoe. Wallahu a'lam. Terima kasih. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, lôn tuan lakèe meu'ah. Semoga na manfaat di ateueh pribadi lôn, dan beuna manfaat di ateueh geutanyoe bacut-bacut sapo, tanyoe na desya keu taubat syedara meutuah. Bèk beu taibadat, beutatem seumayang. Ureueng hana seumayang, Nabi han geutuwö uroe kiamat. Ureueng barangkasoe mantong nyang hana seumayang, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Siapa saja umatku yang tidak melakukan salat lima waktu, aku tidak bertanggung jawab dengan orang yang tak salat lima waktu. Tapi geutanyoe droe teuka bèrèh, na Nabi sabab singoh uroe kiamat. Ureueng hana seumayang, han meureumpok ngon Nabi Muhammad. Semoga bèk rôh tanyoe ureueng peulikot kiblat. Terima kasih sekali lagi. Wallahu a'lam. Oh, ka panitia. Ci, peutupat péng keunan. Nyang teukirém u Palestina. Ha, kadang 10 juta ka jeuet. Memang lé deungon gob. Dan bèk sampai lé seudeukah lôn, seudeukah ureueng droeneuh. Ilôn sidroe ku. Enteuk tabileueng ka lé dan lôn. Tajai mantong ureueng preh cupo 1000 droe awak bileueng seudeukah awak meurat that nyan. Sumbangan. Péng sumbangan. Ya. Nyoe ata sumbangan nyoe depan, ya. Ya. Nyoe ata di dalam. Ciri dia punya padu. Keumaah cupo, lôn ureueng maén lam peung, hana kumaén lam teupeu. Memang meunoe, nyoe teukucok sikap lagèe nyoe. Nah, daripada susah-susah droe, ku ju meunoe, ka seunang até ku, ka jeuet. Kadang maté ku malam nyoe, ka beureh droe, ka kuju keu Palestina, ka beureh siat. Nah, nyoe hai. Nah. Padum tu. Oh, kalau habéh. Jai ko. 5 juta. 5 juta. Nyoe mandum beudé juta 130 ribèe. Na tamah lom nalé kami. Nyoe ka mati-mati. Ha, berarti seudeukah masyarakat Meraksa Meureudu Pidie Jaya. Gampông Meraksa? Oh, ya, Meraksa. Ha, dari masyarakat yang terkumpul yang kana 1.130.000 rupiah untuk saudara geutanyoe yang na di Palestina. Semoga berkat. Dan sebagaimana biasa, dalam padum malam nyoe nyang ka tapeugah, nyang bahwa lôn secara pribadi yang mengajak saudara-saudara kamoe untuk bersedekah semampu kepada saudara geutanyoe nyang na di Palestina, lôn sendiri ikut ambil andil untuk mendukung saudara kita yang ada di sana. Nyang pat, seudeukah dari panitia masyarakat Meraksa nyang meutuléh bak amplop Abiya Jeunieb. Berarti amplop lôn. Geujok keu lôn ka lôn teurimong sebanyak 6 juta rupiah. Alhamdulillah, nyoe péng 6 juta nyoe. Padum? Oh, 5. Ah, arah salah. Ah, 5 juta. 5, 6? 5. 5. 5 juta berarti ka lôn teurimong, dan malam nyoe, nyoe seudeukah nyoe, lôn kembalikan atas nama panitia nyang na di Meraksa, tagabong dengan seudeukah masyarakat dalam celengan amal bunoe sebanyak 1.130, tatamah 1.130.000, tatamah 5 juta, berarti jeuet keu seudeukah secara menyeluruh dari geutanyoe malam nyoe di sinoe, 6.130.000 rupiah. Malam nyoe meutamah seudeukah dari masyarakat dan nyang geujok keu lôn ka lôn pulang keu ureueng Palestina. Insya Allah, meunyo ka tatôb donasi akan takirém. Nyoe mah, bèk treuk tajalok nan seumikieng keungkeun, bèk su-sutan na keu lôn. Desya nyan, pane nyang biya ka peuleumah bak geutanyoe nyan, enteuk kucok pulang, beuhareuem pui kèe hana kucok. Minyeuk moto bunoe na ureueng meuseudeukah. Na meudeh kucok keu minyeuk moto, ka lheueh na ureueng boh minyeuk moto hana kucok lé. Meunan lah kira-kira. Tanyoe beuagam jih keu ureueng. Meunyo agam, agam, meunyo inong, inong. Bèk siteungoh-siteungoh, agam thon, inong thon. Teutapi peulami hana meujan na aneuk miet. Hana jeulaih ureueng ka. Terima kasih di atas dukungan. Semoga berfaedah dunia wal akhirah. Semoga saudara geutanyoe nyang na di negeri suci Palestin juga mendapatkan ridha Allah, mendapatkan maunah, dengan sedikit nyang na bak geutanyoe dapat membantu mereka. Walaupun tidak banyak, paling tidak kita telah hadir membantu saudara kita yang ada di sana. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.